Tipra sarok bisi kolokma romoi jongjalo phai no tongo phiaba hapang phai hapang thango tabuk phano tipra sarokni birman bai yak kakyakho omahaino mangphili kaisa phai phika sini koktomani bisingo Shanti Bazar bwkhak step by khopjak Takma Chora ADC village ni Sondol kamini lukurok belai khaino nungjaknai toini bialo klaijak borokni a kamio chini hainukhung tongjao phiaba nungjaknai tuini mungsabo sep sap mainia borok khetoni se tui khogui nungui ma tongjao borok a amchaini bukhuk khoroksa sini kokroma thumnai rokno sawi khwnarwkha borokni kamini jwngjal rokni koktoma rokno tei hapangni phasingbo chubachu sankha o amchaini lukurok video report Chungmai TV 公呀，不能呀，走了好哦，走了好那种，开，我去，啥子土也，就是头那就头么吧，巴鲁哈，他看起来，那个口那么了是吗？哟，我的开放，我给我就做他说我才能看到我。Pak no ha. Engko apa hadu nino tha. Oro tong no ha. No nồi, no tha, no bơi, no ba, no do, no chỉ, no chạy. Có dòng hadu ro tong cái no chạy nó ha. Đi con mà khó rồi, mình ra tụt mới rồi. Nụ già, sao tụi nó chạy đi chạy ra ô.